Tafliad obeithiol i lawr yr ystlys. Bull, wel mi o'na awgrym o lawio yn fanna gan Bull. Rhydaman yn methu a chlirio Bowen ymlaen at Broc. Ond arbediad da gan Luke Martin yn y diwedd. Y bygythiad yn amlwg gan yr ymwelwyr ond yr ergyd yn eitha hawdd i'r golwr. Jones at Hurley, digon o amser ganddo o'i droi ac i ffendio Luke Bowen, cryfder Bowen yn amlwg ac unwaith eto Luke Martin yn arbed yn dda, ond Luke Bowen a'i brofiad yn gwneud y mwyaf yn rhaid amser calad i'r amddiffyn. Tafliad yn un hir, yn torri yn garedig yn y diwedd i Adam John. John ar croesiad tuag at Lewis Reid. A'i ergyd ynta i'r rhwyd ochr, a dyna gyfle gorau'r tîm cartra na hanner cynta yma. Reid, John yn gwneud yr hediad ac yn derbyn y bas. O, gwaith da, symudiad slick. Reid oedd yna yn y diwedd, fo gychwynodd y symudiad, ond i ergyd o ymhell dros y trawst yn y diwedd. Pratt ar peniad, y perig dal yna i Llansawel. Callum Thomas ymlaen at Lewis Reid! A Reid yn rhoi Rhydaman ar y blaen. Y bas gelfydd gan Callum Thomas a Lewis Reid yn canfod cefn yr rhwyd. Callum Thomas yn gwneud yn dda. O, na chi rediad hyfryd gan Tristan Jenkins. Mae di amseru honno'n berffaith i ddyblu'r mantais. O, yn erbyn y postyn, ond gwaith arbennig gan Lewis Reid yn gwneud feddwl sa pob ymysodwr da i wneud. Dilyn y bel i'r cwrt bach a manteisio i'r eitha i ddyblu mantais Rhydaman. Hurley ar peniad. Parker. Bas hir yn chwilio am Bull. Bull wedi gwneud yn dda. Bull yn troi'r amddiffynwr. Bull ar ergyd. O, mae Llansawel yn ôl yn y gêm yma. Wel, fe ddisgwylio ni bron i awr am gol. A rwan, da ni wedi cael tair gol o fewn 5 munud. Gwaith gwych gan Josh Bull. Broc. At Demery. Os na gyfle hwyr i'r ymwelwyr i fachu pwynt yma yn Rhydaman. Gwaith da gan Demery yn llwyddo i groesi tuag at Bowen. Ond peniad amddiffynol arbennig gan Luke Harris. Ac mi oedd y peniad yna'n holl bwysig efo Luke Bowen ar ei war yn disgwyl union i'r sgôr.